Ko te rā tuarua tēnei o te ahurei a Tūhoe ki roto o Rūātoki, me te aha, kāore te ua me te marangai i te whakamākū i ngā mahi a te iwi me tā rātou whakanui i tō rātou Tūhoetanga. Nō te ata nei i mau ake ai i a Hinerangi Goodman ētahi o ngā uri o Hinepūkohurangi. Haruru ana te ahurewa tūpapa ki waewae o te ahurei, mai te kapa o te hono a te kiore o Tūhoe ki Waikato. Ka tika hoki kitea ana te ihi me te wehi. He āhua e kīia ana, Ehara nō ināianei noa iho. Ehara kai nā, nō roto i te 40 tau nō manomano tau, mai rānō i te ao kōhatu i a Hinepūkohurangi rāua ko Te Mauru. 14 nā tamariki, nā rōpū o nā tamariki, 21 o nā pākeke, e rua, e, te tika ana 26, ēnari ko ētahi. Kāri i taea rātou te hoki mai ka whakamōhio mai. Āe rā mō tēnei anō o ngā kapa o Tūhoe ki Kawerau, rere anō ana te ihi me te wana, te hua o ngā mahi parakitihi o ngā marama kua hipa, he āhua e kitea anō ana ki roto o ngā kapa katoa. Tuatahi ko te tū a Tūhoe tēnei i wawatatia, i moemoeāhiahi e nā koroua, e nā kuia. Nā rātou i kōkiri tēnei kaupapa, he hui ahurei mā Tūhoe, kia mau tonu te tū a Tūhoe. Whai atu anō ana, arā ko te kapa o te Tahu o Haokitaha, pērā mō ngā kapa o mua atu, he rite anō te wairua Tūhoetanga e kitea ana, ā, e puta ana i roto o ngā mahi. Mēnā he kupu tāku ko tēnei nā, kei te huri te ao, kei te huri haere anō te āhua o te whakatakoto a Tūhoe i āna mahi i runga i ngā tāmira, nō te mea ahakoa pēhea, kare kore ka pā mai ngā āhuatanga o waho. Ki roto i ngā mahi a Tūhoe pēnei i ēnei e mahia nei i runga i te atamira. He rua atu anō ngā rā e haruru ana te atamira whakataetae. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Hoi anō rā e te iwi, kei te whārua o Rūātoki tā mātou kaikawe kōrero a Hinerangi Goodman, nā reira, me whakawhiti atu tātou ki te kōrero ki a ia iaianei, tēnā koe Hinerangi. Tēnā koe Scotty, mai te kāina nei. E hoa te āhua nei, hei aha atu mā Tūhoe te Uamairangi, nē rā? Hei aha atu, ā, i pakeke ake a Tūhoe i roto i tērā tūmomo āhua. Me kī rā te hononga o tēnei mea te ua, te marangai, nā hau, i ahu katoa mai i ngā mauna, nā tūpuna, nā atua. Hoi anō, ko te mea kē ahakoa te retireti haere, kia, ki tā ētahi he pēnei te pākorokoro poaka nei, Engari kare te mea kotahi i hinga i roto i ērā momo āhua o te rangi nei. Tokohia ngā uri o Āe. Tūhoe, Hinerangi, ki tāu titiro, kua tae ake ki te ahurei i tēnei tau? Ki tāku titiro, Scotty, ā, e ahu pērā atu ana pea ki te 1500. Ka tata tonu ki tērā. Ahakoa pēhea te āhua o te rangi nei, te ata rawa atu nei. Engari āe, he nui tērā kaute, he tino nui rawa atu. Me te aha, Engari, i, i ko te. haramai ētahi i Ahitereiria, nē rā? Āe, i Ahitereiria, i haere mai ngā tōpito o te motu mai ētahi, ko tētahi rōpū kapa mai ara i Te Waipounamu. Um, and he pai tērā, nā te mea ko Waitaha tērā, nā te mea ahakoa ngā āhuatanga i pā ki a rātou, i nanao tonu rātou kia tae mai ki te whakanui i tēnei, i tēnei mea e kīia nei te matemate-ā-one, te ahurei a Tūhoe. Āe, e whakahīhī ana au. He aha ngā whakaritenga mō āpōpō, Hinerangi? Ah, well, 13 noa atu anō pea nā kapa, ka, ka, ka whakataetae, ka mahi i tā rātou mahi āpōpō. Ā, tīmata atu ana hoki i te ata, ana ko Ruatāhuna kākahu mauku tērā. Nōku tērā, nō Ruatāhuna, ā, ā, ka haere tonu ngā mahi nei tae noa pea ki te rima karaka. Nā reira, āe, ko te katoa atu o te rā, maru katoa i ngā mahi kapa a Tūhoe. Āe, he nui tēnei ahurei, Scotty. Tō whakapae ko wai katoa, Hinerangi, i roto i te whakataetae kapa haka? Ā, ko wai atu hoki? Ko Ruatāhuna kākahu mai ki anō. Ka pai Hinerangi, e mihi ana ki a koe, tēnā koe mō ēnā whakamārama.